Vous recherchez une entreprise fiable et compétente pour la réalisation de vos travaux de menuiserie ou de métallerie sur mesure? Que vous soyez un professionnel, une entreprise du tertiaire, une collectivité ou un particulier, faites appel à la SAS d'Abin. Implantée à Sablé-sur-Sarthe, dans la zone d'activité du pont depuis 1971, la SAS d'Abin intervient dans un rayon de 100 à 200 km pour tous vos projets en neuf ou en rénovation. La SAS d'Abin, certifiée Qualibat et pro de la performance énergétique, c'est avant tout une expérience de plus de 40 ans, un savoir-faire reconnu et une logistique d'entreprise performante, axée sur la sécurité, l'amélioration des conditions de travail et la santé de ses salariés. Murs rideaux, fenêtres, coulissants, vérandas, portes d'entrée et portails, automatismes, volets, garde-corps et escaliers, tous nos ouvrages en aluminium, en acier, en inox ou en verre sont fabriqués dans nos ateliers par des équipes qualifiées, compétentes et régulièrement formées aux nouvelles réglementations. Afin de réaliser votre projet dans sa globalité, nous disposons d'un bureau d'études innovant comprenant 2 chargés d'affaires, 2 techniciens responsables fabrication, un conducteur de travaux et 2 équipes de pause. N'hésitez pas à prendre rendez-vous. Nos technico-commerciaux se déplacent gratuitement chez vous, étudient votre projet et vous proposent un devis adapté à vos goûts, à votre environnement et à votre budget. À bientôt!